Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle irmik helvası yapacağız ama ilk markete geldik. Malzemelerimizi almak için. Şimdi markete giriyoruz. Gelin. Arkadaşlar şimdi marketin içine girdik. Ben burayı tek tek gezeceğim, alacağım. Şu an Unimar'dayız. İlk ceviz almak istedim. Şurada cevizimiz var. Ateş kırıyoruz biliyorum. Cevizimiz var. İrmik alıyoruz. İrmik için. İrmiğimizi sepetimize atalım. Şimdi gidelim. Şeker. Allah. Şeker. Bu şekerlerden bir tane şunu alıyorum. Koca dolu şeker. Şimdi arkadaşlar sırada tereyağı var. Bunlar tereyağı. Geleneksel yazıyor. Tereyağı. Geleneksel tereyağı. Koyalım sepete. Şimdi süt alıyoruz. Sırada kop süt var. Atıyoruz sepete. Şimdi şuradaki ayçiçek yağını alalım. Bakalım kaç? 47.90. Oo çokmuş. Yine de. Arkadaşlar şimdi marketten geldik. Malzemelerimizi söylüyorum size. 2 bardak süt, 1,5 bardak ve bir tane dolu bardak şeker, 2 tane. Sıvı yağ burada 1 çay bardağı. Burada irmik var 2 bardak. İrmik kullanırsınız. Bize bardak kalmadığı için böyle yaptık. Sonra koyacağız. Burada sütümüz var. Kup süt. Tereyağımız var burada. 2 tane bardakta cevizimiz var. Şimdi başlıyoruz. Arkadaşlar ilk başta tereyağımızı koyuyoruz. Ardından sıvı yağımızı koyacağız. Koyalım 2 tereyağı da. Birinci ve ikinci. Şimdi ardından sıvı yağımızı koyalım. Koyduk. Şimdi arkadaşlar şimdi karıştırıyoruz. Karıştıralım. Şöyle. Karıştırması biraz uzun sürüyor. Arkadaşlar yağ eridikten sonra 2 bardak irmiğimizi koyuyoruz. Bunu buraya koyalım bir dakika. Şimdi koyalım. Bir bardağımız olmadığı için koyuyoruz. Şöyle yavaş yavaş koyuyoruz. Şöyle. Diğer bardağımızı da koyalım. Yavaş koyacağım. Tamam. Şimdi karıştırmaya başlıyoruz. Karıştırıyoruz. Karıştırıyoruz. Şöyle bir kıvam olacak. Arkadaşlar şimdi böyle kıvam oldu. Ardından ceviz ekleyeceğiz. Bırakalım bunu, cevizimizi ekleyelim. Ekleyelim cevizimizi ve karıştırmaya başlayalım. Arkadaşlar böyle rengi değişince altını biraz kısıp sütü yavaş yavaş koyuyoruz. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş koyuyoruz. 2 bardak sütü koyunca çekinceye kadar karıştırıyoruz. Sütü çeksin biraz, karıştıralım. Sütü çektiğinde 2 bardak, birisi 1,5 bardak, böyle bardak, 1,5 bardak şey koyuyoruz, şeker. Gördünüz orada. Şimdi bizimki emdi biraz.
emdi. Şimdi koyalım şeker. Şekerimizi koyuyoruz. Şöyle koydum. Diğer bardağımızı da koyalım. Sonra karıştırıyoruz. İrmik helvamız sonra hazır oluyor. Şimdi karıştıralım. Kıvama geldikten sonra kaşığımı bırakıyorum. Kapatıyoruz. Kapattıktan sonra bir kaşık alıyorum. Bu bardak isterseniz kap. Yani koyuyoruz şöyle. Arkadaşlar şimdi kaşığı bırakıp buraya böyle çevirerek koyuyorum. Aynı kumdan kalem gibi. Şöyle bastırdık. Böyle oldu. Şimdi istediğimiz gibi süslüyoruz. Şöyle, ben böyle yapmak istedim. Şöyle üstüne. Yani böyle olmadı. Bence olmadı. Ben şöyle yapayım bari. Şöyle kopartayım. Şöyle oldu. Şimdi biraz ceviz koyalım. Ben şöyle ceviz koymak istedim. Şimdi ceviz koyalım. Şöyle. Aynı doğum günü pastası gibi. Biraz şuraya ceviz koyalım. Cevizimizi koydum. Şöyle doğum günü pastası gibi yapacağım. Şöyle. Şimdi arkadaşlar, evet, helvamız hazır. İrmik helvasımız hazır. Böyle bir şey oldu. Yorumları bekliyorum, nasıl oldu? Bay bay.